An sou ophalen oder wéi? Nee, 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 unhalen. Dann ass de sou. A si wären se friesse kommen. Genau, sou. Okay. Sou, ech fest strecken, okay.